Чӑваш Енӗн туризм картти ҫинчи ҫӗнӗ объект Шупашкар районӗнчи Станьяльте таврапӗлӳ центрӗ уҫӑлчӗ. Вӑл этнокомплексра вырнаҫнӑ. Музее экспонатсемпе вырӑс географи пӗрлӗхӗ, республикӑри аслӑ шкулсем тата ял ҫыннисем тивӗҫтернӗ. Кунта сӗм авалтан пуҫласа ҫирӗммӗш ӗмӗр таранхи япаласене курма пулать. Хӑнасене музейра ҫӑкӑр-тӑварпа тата юрӑ-ташӑпа кӗтсе илеҫҫӗ. Ылтӑн Урта вӑхӑтӗнченех ҫак вырӑнтан Мускав-Хусан суту-илӳ ҫулӗ выртнӑ, купсасем тавар турттарнӑ. Иртен-ҫӳренсем вара Станьяльте чарӑннӑ. Каярахпа вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте кунта Владимир ҫулӗ пулнӑ. Ун тӑрӑх айӑпланнисене Ҫӗпӗре илсе кайнӑ. Ҫавӑн чухнех ялта почта тата ямшӑк станцийӗсем уҫӑлнӑ. Вӗсем пӗтӗм Раҫҫейӗпех паллӑ пулнӑ. Кунти ямшӑксем питӗ хӑвӑрт ҫӳренӗ тет. Вӗсен ӗҫ-хӗлне музейра та сӑнланӑ. Ку вӑл юлашки ямшӑкӑн Мирон Погодейкинӑн сӑнӳкерчӗкӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче унӑн лаша вити пулнӑ. Станьяльте тӑтӑшах паллӑ ҫынсем чарӑннӑ: писательсем, ӑсчахсем, патша йӑхӗнчи ҫынсем тата ыттисем те. Александр Пушкин ҫӗр каҫнӑ хыҫҫӑн вара ку тӑрӑхра вырӑссен аслӑ поэчӗ сӑнлӑ ачасем ҫуралнӑ тесе халӗ те шӳтлеҫҫӗ. Экспонатсене гуманитари институчӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗ, Хусанти археологи институчӗ пуҫтарма пулӑшнӑ. Ялта пурӑнакансем те аякра юлман. Музея пуҫарса яраканӗсенчен пӗри республикӑри таврапӗлӳҫӗсен союзӗн ертӳҫи Сергей Сорокин. Вӑл ҫурта тӑвас тесе нумай тӑрӑшнӑ, чылай экспоната хӑй тӗллӗн туяннӑ. Шупашкарта Ехрем хуҫа пӗлтерӗшӗ мӗнле пулнӑ? Ҫак тӑрӑхра 25 ҫул унта, ҫухрӑм унталла, 25 ҫул ҫухрӑм кунталла. Ҫав хушӑра вӑл Пӑкӑти хуҫан пӗлтерӗшӗ ҫавӑн пек пулнӑ. Станьяльте кивӗ ҫуртсене, почта тата ямшӑк станцийӗсене ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратасшӑн, вӗсемпе туристсене паллаштарасшӑн. Музей экспозицийӗ темиҫе пайран тӑрать. Вуннӑмӗш ӗмӗрти тимӗрҫӗ ӑсталӑхӗн япалисем, вуниккӗмӗш ӗмӗрти ҫар ӗҫӗ, вунулттӑмӗш вунҫиччӗмӗш ӗмӗрти платник хатӗрӗсем, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти суту-илӳ тата сӑра вӗретни. Мана ку музейра питӗ килӗшрӗ. Мана питӗ кӑрчӑкансем килӗшрӗҫ. Вӗсем питӗ аякка кайсан та килелле килеҫҫӗ. Тата мана сӑра пӗҫерни питӗ килӗшрӗ. Чӑвашсем ӑна питӗ интереслӗн пӗҫернӗ. Этнокомплекса йӗркелекенсен тӗллевӗсем пысӑк. Кунта кафе тата хӑна ҫурчӗ уҫасшӑн. Ун хыҫҫӑн килсе курас кӑмӑллӑ туристсен шучӗ те ӳсесси куҫ кӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Михаил Солин.